Hai rimchaksoa sakantikon, da·o recently Geological Survey of India-ni ong·eming indakpile bilsi kosto ka·a ja·man, researches ka·a ja·man, survey ka·a ja·man, ia bilsini ning·o mijal mangmang Jammu Kashmir-ni ning·o lithium-ko man·aha. For the first time in India's history, indakpile dal·a scale-o indakpile lithium-ko rang·sano nikaha. Aro ian an·chingni India-ni need-ko, an·chingni India-ni requirement-ko fulfill ka·na gita dakeba namen dakchakani ong·gen. Jekai an·chingni India-ni ning·o gari tarina, battery tarina, electric-ni bosturangko tarion an·ching chargeable bostu dakgiparangko tarina gita dakera ia lithium iako nangchongmota. Da·o uni a·selo India-na namen game changing moment ong·gen ia lithium-ko da·o mining ka·e bikotna nangahode. Indiba, wait, wait. Skangoba an·ching knachim, 2021-oba knachim, je Karnataka-ni ning·o lithium man·aha ineming. Chongmotode unoba an·chingni India-ni ong·eming man·achim. Indiba uno mitingora chona scale-o Karnataka-ni ning·on man·ade man·a mangmang 1600 tons mangmangrangsanchim uade. Uaba da·ona mangba confirmation dongkujaenga je ukora maidake bikotgen, bikotna man·genma, man·jawa, maming confirmation-rangan dongkujaenga. Indiba ia chamo Jammu aro Kashmir-ni ning·o nikgipade gimikmango 5.9 million ton inditarang ong·genna ia lithium. Lithium-ra maina gamchata aro an·chingni daily life-o da·o mai dakgipa positive impact-rangko an·chingna ra·baengaha mane on·engaha ua chu·gimikrangkoba anga na·sona aganatgen. Indiba ia 5.9 million ton-rangko gipin country-rangming, gipinchiba nibo gipin country-rangoba adita country-rangni ning·on lithium reserve bang·a. Da·ode ua country-rangming an·chingni India-ni ia 5.9 million ton-ko compare ka·e niatode da·o an·chingni India-ra baita rengrango sokanggen ia ine ina ong·ode iano na·song nikgen Chile. Chile country-ni ja·man iano Australia-ko nikenga aro Australia-ko replace ka·a ja·man. Da·ode mikkangchi number 8 ka·na nangode ia rank gnini number, rank gnio Australia-ko nikengachim indiba India-kosa 8 ka·aniko nikgnok ong·bebea ong·a ong·ode. Da·o ma·siangskabo lithium-ni gamchatako, lithium-ni an·chingni mandena impact on·aniko. Mai impact-ko on·engaha ine inode nibo. An·ching sakantian da·o mobile jakkalenga. Ia mobile-ni battery bang·bo, laptop battery, aro una agre electric car-rango jakkalgipa, aro chargeable maiba torch light-rang, aro una agre dingtang dingtang bosturang. Mane almost battery-ni jatko tarion lithium-ko nangtelaia ineming aganatna man·gen. Aro ia lithium-kode sonamingba compare ka·e nironga ba aganronga. Jekai crude oil-ko black gold ineming aganaba, ua apsan dake ia lithium-kora white gold ineming aganskara. Uni a·selonba a·gilsakni bang·a country-rangan ia lithium-ni ki·sang ki·sang kattokenga, pagla cha·enga ia lithium-ko banonikon man·o namgenchim, chingni country-oba dongna nangachim, ge·sa state-ni ning·on pura lithium ong·o namgenchim inerang je country-ni sorkarrangba chanchitokenga aro mining ka·enga, a·gilsakni kona konarangona re·angeming lithium-rangko mining ka·eming sandigiparangba donga. Mainanoba nibo lithium-ko man·ahade a·gilsako lithium-ni indakpile demand ong·enga jeon battery an·tang tarie paloba aro una agre dingtangmancha export ka·emangba billions billions tangkarangko kamaina man·gen. Jekai uchi Kuwait aro Saudi Arabia ia country-rangara maikai manichaenga. Bisongara toko crude oil bang·a, black sona bang·a, manede black gold bang·a. Da·o uni a·selo urangko pale jekai billion billion tangkarang man·enga aro man·e cha·enga. Ia apsan dake nang·ni country-o lithium bang·a scale-o dongode uko paltingen na·aba indake billion billion tangkarangko man·gen. Aro an·chingni India-oba dongja indakede ong·ja, lithium-ko man·ade man·enga donga indiba dal·a scale-o jegita need ua indake fulfill ka·na gita dake requirement gita dake man·jaenga. Da·o uni a·selo indakpile bilsirang da·ororoni ong·ja. Lithium-ko researches ka·anide namen ru·utengjok aro indake researches ka·e ka·e an·ching India-ni ning·o man·jai ja·manode bachi sokangahana. Uchi sagal dal·ma dal·pako batsotpileming uchi maiba South America-ona kingking sokangaha. South America ine inon South America-niba Argentina, indakpile last-china. Argentina aro Bolivia aro Chile ia country-rangchina sokangaha aro ia country-rangming an·chingni India-ni president-rang re·ang re·ange relationship-o namgrikateming, manede toktopa malmoka dake dake relationship-rango name ja·mano urangchi mining ka·na gita dake proposal ka·aha aro bisongni on·a ja·mande uarangchi re·angeming mining mamingrang ka·pilerang an·ching researches ka·aha, survey-rang ka·aha, am·jok indakerang, indakaonamingba man·jachim. Actually, man·jachim indakede ong·ja, Argentina-ni ning·o uan lithium-ni mining-ko an·ching ge·sa ka·ahachim aro copper-ni mining-ko ge·sa ka·ahachim, but unora dal·a scale-o bang·e man·jachim. Da·o India-ni needs-ko fulfill ka·na gitade aroba nangkuaenga. Mainanoba an·chingni India-ni needs namen bang·a. Da·o an·chingni India-san ong·ja, ia country-rangona re·anganide a·gilsakni bang·a country-rangan jegitaba lithium-na pagla chatokeming researches ka·enga, mining ka·enga, ua gimik country-rangan ia Bolivia, Argentina aro Chile ia country-rangonade sokangtelenga. Mainanoba an·chingni a·gilsak gimikko gimikna bate lithium-an batgipa country-rangara ia biaprangon ong·ana. Mane ia biap, ia country ge·gittamni ning·o lithium-ko man·batana. Da·o uni a·selo a·gilsakni bang·a country-rangan mining ka·e nina gita dake, man·arok ingipao mining ka·e nina gita dake, ia ge·gittam country-rangchi re·angtelenga aro mining ka·e nirongenga. But da·ode an·chingna an·chingni India-ko niatainajok, an·chingni India-de uchide bang·ede man·jaha, indiba da·o an·tangni country-on Jammu aro Kashmir-ni ning·o finally dal·a scale-o 5.9 million ton-rang man·aha. Iano na·song niken an·chingni India-ni Ministry of Miner-ni ong·eming uiataha, Geological Survey of India-ni ong·e research ka·anio discover ong·aha gimikmango 5.9 million ton lithium-rang ineming uan Jammu Kashmir-ni ning·o ineming. Aro exact location-ko aganatna re·angode ian Kashmir-ni ning·o ong·ja. Iade Jammu-ni ning·o district ge·sa donga, Reasi minggipa district. Ia district-ni ning·o Chenab River sambaon ia lithium-ko discover ong·aha. Manede uchiniko man·eha, nikeaha. Ia gimikan possible ong·na man·aha. Maini a·selo uan Article 370-ko remove ka·galani a·selo, ra·galani a·selo. Article 370 dongkode, dal·a dal·a industry-rang re·angeming uchi survey ka·na gita dake, researches ka·na gita dake man·an man·jawachim. Indide mai dake nikenchim ia lithium-kora? Aro uni a·selon haita skangonin nikenchimkon mo. Indiba Article 370 dongani a·selo dal·a dal·a industry-rang nape researches-on ka·na man·jaenga. Uni a·selon nikjachim, but Article 370-ko ra·gala ja·man, researches-rang ka·a ja·man, da·o finally an·ching lithium-ko uchiniko man·eaha. Aro ia lithium-ko man·on India-ora indakpile dal·e maina lithium-ko ra·enga aro maina indakpile news aro koborrango man·enga ine inode nibo ia lithium-ni kosako news dal·e ra·anide, dal·e agananide. Da·sion anga aganatmanaha iakora white gold inerang chanenga. Manede sona mingan compare ka·gipa, sona gita dake gamchatgipa bostu ong·a. Ukode anga na·songna aganmanataha, una agre an·chingni India-ni je oil-rangnan budget chamengachimba uarangoniba an·ching save ong·na gita dake man·gen. Mainanoba electric car dakarangko an·chingni India-ni ning·o bang·e develop ka·na nangahode, manufacture ka·na nangahode uan electric car-ona shift ong·gipa bang·gnok an·chingni India-ni manderangba. Mainanoba an·chingni India government-de da·oan manderangko man·a dipatde ian petrol, diesel garirangko wateming electric car-rangko, garirangko jakkalchina gita dake didiengaha, aganengaha. Aro ia bilsi 2023-ni ning·oba sorkarni ong·en electric car-rangko, two wheeler-rangko sosta tarina gita dake bisong program-ba ka·engachim, indiba mai dake man·jaengachimna, mainanoba lithium country-rango dongjachim, gipinchikosa export ka·e ra·bana nangengachim aro uni ja·manosa tarienga iano, da uni a·selo cost-ra bariroroaiachim. Indiba ia chamo da·o indita millions ton-rangko an·chingni India-ni ning·on man·ode uarangko bikotahaode nie dongaibo ambin bilsi 5 bilsi 6-rangni ja·man automatically on·tisa ong·oba nama impact ong·aniko an·chingni India-ni ning·o nikanggen. Mainanoba Article 370-ko ra·gala ja·man Article 35-ko add ka·dapaha jokona da·o uni a·selo industrial-rang re·angeming mining ka·eming ua lithium-rangko bikotna gita dake man·aignok. Indakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela.